Ассаламу алейкум, багъалы къарнашларым. Кюнюгюз ашхы болсун, хурметли эгечлерим. Бу бериу башында джазылгъанча болмайын, иги серьёзный затны юсюнденди. Бюгюн 4-чю июль, 2026-чы джылды. Башында джазылгъанча, чам деген, тюл дегеними хапарын андан башлайыкъ. Ол байталбаш Дудь дегеними чам халда айта барама да, ну, в каждой шутке доля шутки, остальное всё факты деп бир айтама. Аллайынды. Бу ютубда къарагъан эски къараучула, подписчикле билелле хапарны. Иги терен ангылайла. Инстаграмда алай терен да къарамайла адамла, ну, къараргъа кюрешелле, шукур Аллахха, Аллах разы болсун. Мен Къарачайны 600 джылдан бери ючюнчю политигиме деп айтып турама да, биринчи Къарча, экинчи Къырымшаухалланы Ислам, Аллах экисине джандет эшигин ачсын. Мен ючюнчю политик болуп кюрешеме. Муну былай айтып тургъаным неденди? Сиз ангыларча магъанасы, сизге политикни магъанасын, чиновник бла политикни бир-бирисине аджашдырмазгъа керекди. Ма гитче затланы биринден айта барайыкъ. Сёз ючюн, байталбаш деп хапар айтсам, меннге кёп адам: «Ой, ол заугъуракъ юйдегиденди, къой аны, зауукъду», — деп. То есть сиз меннге алай айтасыз. Ол Таван нюденни салыгъыз дегенле. Ол бир веткаданды да, ол байракъ этиучюлени талай группировка барды да. Ол бирлери просто Таван нюденнге кеслери билипми этелле, билмейми этелле, анга харсчыла болалла. А байталбаш болгъан группировка, Таван нюденистле, ол Къытай империяны къурагъанда, Хубилай хан империя Юаньны, Чингисханны туудугъу, аны священный символу болгъан бу Таван нюден. Аны бизге тыгъып кюрешелле, кесигиз билесиз. А чам атына да текмет деп атап, ма 2004-чю джылдан бери башлагъанла. Не сабийни, не уллуну, не гитчени къоймай пропаганданы. Биринчи тюрк бла киргизгенле. То есть сизге аны бир сорайым, ол меннге алай айтып тургъанлагъа. Муну чамгъа, накъырдагъа бургъанлагъа, байталбаш, Спидинфо деп, былагъа, ол Хубийлагъа джазылгъанны затын айтханыма, бир группировканы, аланы хапарын айтханыма. То есть сиз алай айтасыз, энтда бир кере къайтарайым. Ма ол миллиардланы джойгъанла, ол кортежлеге, байракълагъа телиле болуп, бир тели къатынланы джукъдан хапарлары болмагъанлай тутуп, зауукъ къатынланы тутуп, тормозлары болмагъан, тыйгъычлары болмагъан, сыйлары, бетлери болмагъан байталбашланы, Спидинфоланы, Табакийлени, Гыдайланы тутуп, суткала бла, башхала дагъыда кёп барла. Мен просто мен танышхан, мени аллымдагъыланы айтып барама. То есть телиле болуп, алагъа ачхала тёлеп, юйлерин ишлетип, баш этип, телиле болуп, ачхаларын къайры джояргъа билмейин, андан сора хыйсапларын тауусуп, сау Къарачайгъа оноу этип тургъан 100 джылны джабагъыла, сиз айтыугъа кёре, телиле болуп тутханла байталбаш Дудь бла Спидинфону. Алаймы дейсиз меннге? А мен унамайма дейме ол хапарланы. Ала ляулю-люлю хапарлалла дейме сизге, джамагъат. Ма бусагъат энтда бир доказательстволарын кёргюзтейим. Иги къыса тебирегенимде, богъан кёнчек кийген, башына пыстыры богъан, къууушханына Таван нюденни илиндиргенлени барын бери чапдыргъанларын кёрдюгюзмю? Бирери бирер джанындан къарыуу джетгенча къансып чыгъып къалдыла. Нек? Потому что мюйюшге тыйыла, тебирегенлеринде бола турады ол затла. Ангылайсыз да, джамагъатны неме эте тебирегенинде. Энди меннге айтыгъыз, кюрешип турдум да, джамагъат, къоюгъуз бу ат джортууланы, чарсха чабыуланы, игилик этмейме. Кёре турасыз да бола тургъан затланы. Сизге игилик этер ючюн, бюгюннге дери Къарачайгъа бир игилик этип атлары айтылмагъан адамла, ат джортууланы кюн сайын бир кере къурап, къралда къазауат бара турады, джамагъат. Эрши кёрюнмейик, бир кесек тыйгъыч этейик къралны къыйын положениясын. Хоу, тынч заман болса, хайда, ат чапдырыу да, ит джортдуруу да этербиз деп, талай кере айтдым да. Таваннуденни бизни къарачай миллетники болурун кёрмей деб. Ол кортежлени, аскерле сирелиб туралла ортабызда, ортала, биз чекледе сирелиб тургъан бир миллетбиз. Аладан алай простой адамла турмайла ол чек сакълагъан аскерни ичинде. Ала кимге отношениялары болгъанын билесиз. Къоюгъуз раздражать этиб, ол аскерчиле алайсыз да нервничать этиб туралла. Къазауат бара, не болад, не къалад деб, кёзлери тёгерекге, кёкге къараб тургъан заманда, къайдан не учад, къайдан ким келед деб тургъан заманда, мингле бла джашланы джыйыб, ат джортуула этиб тургъа керек тюлдю. Таваннуденни да аллыбызгъа салыб, аны рекламировать этер ючюн. Аны айтайым, ансы мен кимге зарланныгъым? Джабагъылагъа, адамлыкъларына, тукъумларына, ийислерине, сыпатларына, акъылларына, сыйларына, мен джабагъыланы нелерине сукъланыб, нелерине зарланныгъым? Не затлары барды аланы, мен зарланырча, не уа сиз зарланырча? Не талай айтыб тургъанла болдула. Кюн сайын группа поддержкилери чыгъыб келиб турад, кёресиз да. То бир тукъум тамада чыгъыб бир зауукъ сёзлени айтыр, орус къатынны къолундан гырджын ашайды дер. Ну, не айтырыкъса? Тиширыула, само собой. Кеслери алларына бардырмайла да, быланы неме этмейле. Байталбаш зауукъду деб. Тюлдю Байталбашха зауукъду дегенлени зауукъ орнунда джюрютеди ол. Байталбаш Дутха айтама, джангылдым атын. Мен Темирболатланы Салихма, Хурзук элденме, Къарча улу Борисбийни джашыма. Барыгъыз да билесиз, Къарча улу десем, сёз ючюн, андан бек быланы алыннганлары джокъду. Сёз ючюн, любой тукъумдан ол улу десем, аны немеси. Мен къууаныб къояма, наоборот. А бу бизни кёрюб болмагъанла уа, Къарча улу деген сёзню, Къарча нёгерлери бла, джашла бла, шериатыбыз, бизни керти байрагъыбыз, быланы къутуртхан кёб затла барды да, джамагъат. Аллай затла барла. Биз, Темирболатлары, барыбыз да ол къарачай нацияны, къралны къураб, шериатны салгъан заманда, 600 джылны алгъа, юзюклени башында, юзюклени башчыларыны баш аллында сирелген Къарчаны юзюгюбюз. Къарча Темирболат бийни джашы болгъан, билесиз кесигиз. Биз, къарачай Темирболатлары, барыбыз да ол юзюкденбиз. Ол юзюклени джерни юсюнде биринчи болуб, тукъумла, джерле тамгъала алгъанбыз биз. Аны минг кере айтханлыгъыма эшитмегенча этиб туралла. Кёремисиз? Къайда эсе да бир чунгурда, бир уруда ёте баргъан бир адам бир зат къойгъан эсе, кеси да сейирсинигиз, минг джылланы чиримей тургъан темир. Былайда бир темир кусокну джер тюбюнде къоюб олтурсанг, бачхада 2 джылдан пулух бери чыгъарса, джугъу къалмай чириб турад. Ол заманда иги темир этген болурла, бусагъатдан эсе легировать зат этген болурла стальны, темирни. Ну, табылады энди ол замандан дунияны табыб, особенно бу къытайлыла бла англичанла кеслерине керек заманда рукописьле да табалла, аны-муну да табалла. Энди бизни джабагъыла да тюзелгенле. Энди бусагъат ма алай Архыз джанындан да чыгъаррыкъла бир 500 къама бла бир 200 джюгенни чыгъарыб тагъарыкъла. Ма мында табылгъанла деб. Сейир тюлмюдю, 1000 джылны чиримей тургъан темирле? Не этерикбиз, этюрюкчюню талай шагъаты къатында дегенле. Таш да былагъа табылад, неме да былагъа табылад, не этерикбиз? Энди бу башында джазгъанымча, бу Байталбашха джёнгер табылгъанды. Бир да бир серьёзный адвокат табылгъанды. Ма чыгъыб ауаз береди, прямо тамагъын бошлаб. Байталбаш деб мен айтханма. Байталбаш Дудь деб, то есть. Ну, бу алкъол атын тюзеталмай неме этеди. Ким десегиз, Земфира Кочкарова деб бир, ол чакъдырады, бир да неме ауаз береди, ну, бир да благими намерениями, устлана дорога в рай деб, в ад деб, то есть, кечериксиз, билесиз да ол сёзню, бир тынгылагъыз шаллахчы. Инстаграмда ауаз береди. Ичибизде не бар эсе, аны барын да миллетибизге айтыргъа борчлубуз. Бир кере айтып кетгенме бир жыйылыуда, энтта да айтама. Миллет конспектировать этип, сен айтып кетгенинги, Земфира, унутмай турады, къабыргъалагъа жазарыкъбыз, энди кёп турмай. Айтып кетгенме, ол кёлге да бир къара. Ма бу байракъ дауу тохтамай, миллет бир тилге келишаллыкъ тюлдю. Нек? Биринчиси, байракъны оноуун мен ангылагъаннга кёре, эр кишиле бир тилге келишип, Эр кишиле этерге керекди аны оноуун. Нек? Аллах бермесин, хар тюрлю джарсыуда да, хар тюрлю инджиуде да. Къалай чётко башлагъан. А страницасы уа саулай Инстаграмда джашайды да, кирпик къагъаргъа да къачан успеть эте эсе, через раз Таваннуден салыныб турады. То есть Таваннуденни подспудно алай айтханлыгъыды. Таваннуден къалыб кетсе излейди бу. Тынгылаб барыгъыз, артына не айтыргъа, ким джанлы боллугъун. Ёрге къобхан кимди? Бизни Аллах дуниясын ауушдургъан адамларыбызны джерге салгъан кимди? Эр кишиди. Биз барыб ала бла биргелей къабыр къазыб, аны ол дуниясына ашырмайбыз. Ол себебден ол байракъ да эр кишини джумушуду. Аны оноуун эр кишилеге бир къоюгъуз, багъалы, сыйлы, хурметли таулу тиширыуларыбыз. Сизни джумушугъуз, бизни джумушубуз. То есть сен ол группалада олтуруб, байлакъ сайлаб айланнган чакъмакъланы сыйлы таулу тиширыулагъа санайса, не? Ол группалада олтуруб, бизге тенг болуб. Вообще байракъны нек сайларгъа керекди? Самый главный вопрос. Багъалы, сыйлы таулу тиширыула. То есть Спидинфо бла Байталбаш сыйны тёппесилле сеннге, сен айтыугъа кёре. Багъалы, сыйлы тиширыула. Экибиз точно сыйны юсюнден, например, терсин ангылай болурбузму? Передачаны, ма бу айтханларынгы меннге айта тураса деб, сагъат ангыларыкъсыз, джууаб бере турама. Атымы айтмагъанлай, меннге бере турады. Юйде джумушубуз джаш тёлюге акъыл, адеб, намыс, тарих юретмеклик, тилибизни унутмагъыз демек. Ётюрюк айта тургъаным сагъат доказать этейим. Ариу сёзле бла завуалировать эте, не айта тургъанына бир тынгылагъыз, сагъат артын не бла. Былай аллын ариу башлайды да. Андан сора да баш ием къачан келеди деб юйде олтуруб, аны ариу, ариу, ингирге дери сакъламакълыкъ ма тиширыуну джумушу олду. Эр киши джумушлагъа къатышмайыкъ. Эр киши джумушлагъа къатышсакъ, не адебибиз, не тарихибиз, не намысыбыз къалыр. Былайда къарайма да, эр кишиле тиширыула бла демлешелле, мен да бир джангыз къауумда джокъма. Амма Сени къалай боллукъду къауумда болур заманынг, сени кирпик къалай къагъаргъа успеть этесе, Инстаграмдан бош болуб. Интернетден бери чыкъмайса. Былай кеслерин бир деловойла этиб, меннге обычно алай этиучендиле да, Къарагъанды этмейми деб алай, былай кибик этиб, Къарагъанды этмейми? Къарагъан къой, къачан выпуск этесе деб алай да джашайса, особенно джабагъыла. Сора хар бири мен анга Къарагъанды этмейме деб, былай, алай кибик этиб. Ашамаздан тана баш деб, алайдыла да. Бир-бирледе Инстаграмгъа да атыб иесиз ол затланы. Инстаграм бек аман сёзчю тиширыу кибик бир затды. Да ты что? Да ты что? Ой, Медет. Земфира, къач сора алайдан талай джылны аны билмей туруб, сагъатдан билдинг. Къымыжалагъан затны кёргюзтелле, неме этелле. Ой, ой, ой. Да ты что? Бизге къач дейсе, ай, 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 кирди, кака дейсе бизге, короче. Земфира кеси джетерикди анда. Сен ауаз бериб, джабагъыла бла сен бериб. И джабагъы къатышынг, зат болурму ансы? Быллай бир ник былачы, бизни да интернетден къыстаб, Инстаграмдан кесчигиз къалыб кетерге зат излей болурмусуз? Ансы нек этесе былай? Аллай, миллетни ички сёзюн да, бир-биринг бла демлешгенигизни да, даулашханыгъызны да Инстаграмгъа атыб, эл дамырлыкъ болуб турургъа керек тюлдю. Тилеб айтама. Тилеб, керти кёлюм бла, хакъ кёлюм бла, джюрегим бла тилейме. Бу эр киши эр киши орнунда, тиширыу тиширыу орнунда бир турайыкъ. Демлешмегиз тиширыула бла, таулу эр кишиле. Энди биз башыбызда бир пыстырны айландырабыз. Бизге эришмегиз да. Хы да сёлешди эсе, тохтар дегиз да. Да ты что? Мам. То есть, 4 джылны сёлешелле байталбаш зат. Сен айтыугъа кёре, сен бир да бир акъыллы тапчыкъ сёлешесе, ненча джылдан тохтарыкъла интернетде сёлешгенле ол сатюлени? Сен неге гарантия бересе? Бу джолгъа дери нек чыкъмагъанды ичинги тартыб, тамагъынг туруб, былай джанынг тамагъынга тыгъылыб, нек сёлешмегенсе былай? Мен айтайым нек сёлешмегенинги сени. Неди причинасы сени былай ичинги тартыб сёлешмегени? Ма энди тынгылагъыз. Къоюгъуз, демлешиб, ат баш, ит баш, байтал баш деб санаб тиширыулагъа. Да ты что? Да ты что? Къайда эм иги къатын тукъум тамадалагъа, къартларыбызгъа, Къарчагъа, Къарчаны нёгерлерине айтхан заманда. Энди вопрос сеннге. Бу китабны да окъугъан болмазса, Инстаграмдан бош болуб, ма муну, муну юсюнден ичинги тартыб, нек сёлешмейинг, алтыным? Не? Тохта, Байталбаш бла Табан Нюденнге джетгениндеми эсгердинг патриотизмни? Однако. Ичинги тартыб, Байталбаш да илиннгени ючюн сёлешдинг, не? То есть сен башынга пыстырны илиндирген эсенг, сеннге монополия болгъан, сени джалагъа. Земфира, иги къыз, тилекчиме сеннге, мен да сеннге тилекчиме. Бу джолдан сора бу патауаларынгы да къоюб кёзге кёрюнме. Алайсыз да ол джол Учкуланнга барыб, талай передача этгенсе, былай бир багуш болуб тургъан джунчуулу джерден чакъырыулу этгенсе, ол ёзенде былай бир кирсизирек тала табылмагъанча, былай бир чегет къыйыры бир ариу джер табылмагъанча, алайдан миллетге чакъырыулу этгенсе, былайдан кете деб. Ладно деб, ол джол намекнуть этген эм, къойсанг керек эди, иги къыз деб. То есть, сен Байталбашны башында пыстыры барды деб, анга монополия бересе, саулай миллетибизге, тарихибизге. Тюнене Спидинфо чыгъыб, Ислам Кърымшаухаловну заманында 200 джылны алгъа къарачай миллетге келгенди дин дей турады. Аны да пыстырбаш болгъаны ючюн айта тураса, аны ала ючюн джукъ айтмай тургъанса. То есть сен группалада болмагъанса, джукъну кёрмегенсе, Инстаграмда джукъ кёрмегенсе. Как так получилось, сен Байталбаш делиннген сёз бла сени группалада да, интернетде появиться этгенинг сейир тюлмю, эслеб къойгъанынг, демлешгенинги? Демлешмейме мен ала бла, ала сатюлелле дейме. Ала джанлы болгъанда, аланы оправдывать этгенде, сатюдю, пардакды дейме, иги къыз. Ангылаймыса? Былайда узакъдан келтириб, узакъ адетни эр киши баш деб, алай хитрить этерге керек тюлдю. Ала не эр кишилени джакълайса, сен эр кишилени джерге уруб, сыйсыз этген, эм сыйсыз существола алалла, къарачай тилде сёлешген, къарачай тил джер юсюне къуралгъанлы бери эм сыйсыз существо, ма ол Спидинфо, Байталбашчала, дагъыда бирле барла талай. Список талай бар. Алалла, кимлеге адвокат боласа сен? Ангыламадым. Кесинги супучукъ этиб, телеобур этиб, Земфира. Биз тюбюнден магъананы ангылай билмейбиз деб. Уж очень ты высокого мнения о себе. Къарачай миллет алай простой тюлбюз, сен айтханча. Юч ариу сёзню айтыб, артындан да Байталбашны оправдывать этерге чёгерча. Ол затланы. Биз асыры бёрю миллетбиз. Сени къоян спектаклинг олтуруб харс урурча. Земфира. Байталбаш делиннгинчинге дери нек чыкъмагъан эдинг мынга? Бир айт мнениянг, айталлыкъ тюлсе. Потому что барыгъыз да джабагъыладан кормиться этесиз. Не адетлени, не пох адетни хапарын айтаса сен? Адетни юсюне тюкюрюб бошагъанла, сен айтханла. Байталбаш аты ючюн демлешиб, демлеширге ким богъанла, шимир джабагъыла. Просто чыгъыб атларын айтханма. Джабагъы деген сёзню да бир айт, неге айтханымы да бир айт. Тиширыула бла демлешиб деб. Ала къарачайлыла тюлле. Ала 100 джылны мындан алгъа къуралгъан, 200 джылны мындан алгъа къуралгъан, атыла-сатыла келген бир племядандыла. Садакъчыла, гыда эчкилери бла. Эшитмегенча этиб, 1000 кишиге къарамайма. Къараргъа керегин къарамай эсенг, сени проблемаларынгды. Кесинги телеобур этме, ариу сёзчюклеге облекать этиб, давай не будем. Иги къызса, бу джолдан сора эшитмейим, бу джабагъылагъа адвокат богъан, Байталбашны биргесине барлыкъса, Байталбаш Дудьну, бу джолдан сора аллайла этсенг, мен айтханма, Къарчолу Салих, Темирболатланы Борисбийни, Къарчолу Борисбийни Хурзук элден джашы, мен айтханма, Байталбаш деб да, Байталбаш Дудь деб да, Спидинфо деб да, Табаки деб да, Гыдай деб да, мен айтама, джабагъыла деб да, мен атагъанма. Не демлешген хапарчыкъланы сандырайса, иги къыз? Не надо играть словами. Тоже мне нашлась Байталбашха адвокатша. Байталбашны сенсиз да адвокатлары арт кёзюуде кёб болуб тебреген. Уже къыйырларындан, бучхакъларындан тартыб энгишге неме этерге эрикдик. Джамагъат, сакъ болугъуз. Ариу сёзлени артындан билесиз да, кимле чыгъыучуларын. Аллах сакъласын Къарачайны быллай сёзледен да, быллай намеренияладан да. Ассаламу алейкум.